flechita en el corazón. Se cae. Oye, mira. ¿Qué tal el aguante tiene, no? Que haga esa vaina. Está viendo lo de la arma mundial, ¿no? Sí. Está viendo la arma mundial, ¿no? Tienes que tener un aguante más lindo para hacer esto. Si no te vomitas. No, ya tú estás mirando arriba. Mira. Los gallinazos también van a hacer Mira lo que se mantiene ahí. Oye, si cuando vas el helicóptero está palteado por allá. Está asustada, ¿no? Bloqueadores, producto manillo, oye, esa vaina tiene que tener buen aguante de fuerza G, ¿no? Porque cuando vas en carro te haces chichín. Cuidado, ay. ¿Qué pasó? Ese coche, mira.